Korv-lienh haic ninh. Korv-lienh haaix dauh? Duqv naaiv zorqv nzengc duqv nziex nyaanh aqv. O, duqv youz hnangv naaic zoux duqv nziex haaix qiex jiez nyei mbaa? Longc dorngc, longc dorngc nqox mi'aqv. O, ih hnoi duqv nziex, nziex maiv hnaangx nyanc fai? Mbuo dorh deix hnaangx bun duqv nziex nyanc. Zorqv deix hnaangx bun ninh mbuo. Korv-lienh haic ninh mbuo.